100 comments, post ko pictures ang ex ko. 200 shares, makanta ko. 1,000 likes, masaot ko. Tinunto. Pati kami, gindalahig nyo pa, sang katuntuhan ninyo. Pero antes tamang challenge, antes talabugayo ng ilang challenge. Punamyawan na kita. Magalyon, mayong adlaw sa inyo. Kag tani ka mo naman ang ara sa mayong kaimtangan. Kag madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Bored ka? Wala ka sang ulobrahon? Mingaw? Di nga ma-challenge ka. Kung wala ikaw sang obrahon, pagtig ang pagkaon, magpakabusog. Kay base sudlan sang hangin ang imong ulo. Kadamo sang style. May pa-challenge. Una nga challenge. 100 comments. Post ko ang picture sang ex ko. Post da. Wala sang may nagapugong sa imo. Pero, imo anay paminsa ron. Ex. Kati syempre. Tapos na. Kung ex gani, wala hilab tanay. Nga ahi nga boton naman nimo. Wala ka nalipay. Di kinahanglan pati sila, hindi man malipay. Nangita ka pa imo sang away. Ikaduha nga challenge. 200 shares, makanta ko. Kantada, wala sang may nagapugong sa imo. Palaoy-laoy hasta magkalapaos ka. Wala sang may magpugong sa imo. Gani uwangal. Uwang. Sulod sa tadyaw kag magwangal. Tinga nga buton mo pa kami. Nga ipa-share mo pa kami para mag-challenge ka. Sige, kanta. Kuna mo ng gusto nimo. Ikatatlo nga challenge. 1,000 likes, masaot ko. Saot da. Wala sa may nagapugong sa imo. Wala problema. Best ka ng imong lawas, daw bato katiga. O kung daw nabanggi nga sanga. Sige saot. Ayod-ayod nga daw ulod. Pag-uang imong hilas nga mga moves. Ayambot na lang. Pati kami, ginahingabot nyo pa para i-like ang inyong challenge. Gani hindi nyo na kinahanglan, magpa-challenge. Kung gusto ninyo i-post ang inyong boyfriend, ang inyong ex-boyfriend, go. Kung gusto ninyo magkanta, go. Kung gusto ninyo magsaot, go. Halabira, uyoga. Uyoga ang tanan nga pwede nga mauyog. Iti amoy ng uso. Pagwa ang imong kalabasa, kagala uyoga nga uyoga. Wala sang may magpugong sa inyo. Gani, halabira, ubo sa ang inyong pwersa. Inyo lang pwersa ang ubusa. Nga ahilabtan nyo pa kami ya. Challenge ka pa. Talak ka.